keima bang a hin la jing ding ahi. Chan phondoh na um in, hiche kichai chai le, mipi in la sah khom diu ahi. Hiche chu la khat na hol lou lang. Hiche la chu kichai phat le, mipi ten phat hin nei diu. Hiche mipi ten phat kichai phat le, thupi la khat diu va, Upa Momo. Upa Momo ti vang a hi, eiho kikaina a, Upa tiu hi bou in ama hi bou dang ahi nalai in. Adesai a i khat na, a status a chu sei a hile. Marital status a chu sei le, bou dang ahi in. Hiche chu nom la sa nom chu. Aban bang lai a la sa bula, bei khat ni khat chu, nungah Jackie ni, A um ta hi lolhing in, i bol a vai toh khom nau lolhing a ka gel in. Loupina chang tahen. Amen. Tuni lha hi nasatah a hung kigo ding ahin. Nidang banga chu hung kigo, akigo man he kati tapon na. Akigo na hi velong leu chun nang na het diu hi. Sei bang bang jouse hi. Thim pon ka thim pon. Hijongle nei kham kham, het kham kham, i lungthim te, nei sil chen pon ho hi. Hoilou a, mihing hina jal a chu. Hoilou a hung kivon a, i leu le, i brain ho jong, i lungthim ho jong na, man ding dol a hoitah a i man thei ding le hin. Formal ve jong hoilou min na, hijeh chun. Kei jong, i hing hi hen lang, i thim hi jongle tia, ka thei toh ka su a ka tahsa hi. I thim hi jongle vet lang ve a ka tia. Nasatah a hung kiche hi na. Hijeh chun, chomcha a thet ngai sei diu got diu hin. Phaten in ngaipi uvin lang, ken jong phaten kan sei got ding ahin. Ima thu tampi dang sei lou hel in, Pathen thutheng a lut ngal hite uvin. Pathen, Solchah bung 9, chang 3 a konin, chang 5 chan sim kate. Athupi, Jesu Christa dia Saul hinkho kikhel. Chang 3na. Chule ache le Damascus kho alhun ding konin, phulou helouvin vana kon vah khat in avel asalvah soh jengin, chuin ama tolah alhun, chule ajah a, Saul, Saul, nangin ibola suhmang dinga neibol set jing ham, tia kisei aw ajan ahi. Chuin aman, Pakai, nang koi nahim? Atile, aman, Suhmang dinga nabolset Jesu chu kahi. Athutheng isimdohna Pathen in phatthei boh peh hen. Amen. Adang ima umpon. Hiche banga chu, ol in kai man kit ing kate. Hiche hung kile jou sanga, hiche a thusim Gilgal disobedient Pathen thupi anit louna kasei. Ale, tua Pathen thupi kasimdohna uva chu, Damascus khopi ajotna dinga chu, Pathen toh ipi ti suhtoh ahi tia. Ache uva chu, phulou he ham ham. Kichehna, ihet thei uvem? Sei banga chu chomcha chu thet al thet a kan sei ding. Imacha leiset thei te kan lang umlou a kan sei chai lou ding kati hin. Asei sunga na ngai lou, um kha lou, avangse jeng e. Kona thusei le, radio never repeat na. Radio kai poi. Jeng le. Jan chu keima phat hung in tin, phat ima jouse ka khum kha le ning keiman pa henga, pa thusei na ning kate. Jong chu kate. Tuni a chun keima personal a kihil ta chun, muchi tam tah tah te chun, sumtum le kitah khat le nei sep thom ni ding na, poimo pen a ga sei, Pathen thusei ngai ti ding a. Iti lam a chun, keima in kihilna in kilah doh in. Kikhen ti kon chen na hung chom lum lum. Ti le kipa um tho tho. Kum gup le keh iti u hi. Tua thupi jong kichai tan. Ti le bol ni jouse ti bol chai khat ni ta. Athah kipat diu ham tu ka he. Ti na um ham ham.